Yafikanso nthawi ya programu ya Tikudziweni pano pa Times. Ine ndi Alick Ponje. Mu programu ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti tikhoza kudziwa zambiri zokhudza moyo wawo komanso zimene akuchita. Timakhala tikucheza ndi azitsuzo, andale, oyimba, atsogoleri a mipingo ndi ena otero. Cholinga chake nchoti tikadziwa zimene akuchita tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Ndipo lero tikhala tikudziwana ndi mtsogoleri wa mpingo wa Holy Palace Cathedral amene ndi Senior Prophet Rodrick Mtupa. Takhala nipompo. Senior Prophet Rodrick Mtupa, tikulandireni mu program imeneyi. Mukwambiri. Kodi usenior umakhala kuti umayambira pa junior kumakwera kudzafikapo kapena munthu amayamba kuti akangokhala prophet? Senior zili ngati mwina mipingo imene idakhazikika kale. Mipingo ina mumakhala senior pastor kufotokoza kuti mwina mbusa wamkulu amene akutsogolera pa utumikipo. Zilibe kanthu kuna kuti mwina mwake mzimu ndi wamkulu kwambiri, sotanthauza choncho, koma pafunika kuti pakhale mwina ka distinction kusiyanitsa pakati pa prophets amene ali mchachimo ndi prophet amene mwina ndi founder amene adayambitsa church kapena utumiki. So inuyo usenior unabwera kuti mwayambitsa church kapena utumiki mukuti Holy Palace, unabwereratu pompo kapena unaloti mwayamba pang'ono kumakwera? Tayamba pang'ono kumakwera. Tidayamba I think ndidali ku Assemblies of God. Okay. Ndakhalapo ku Assemblies of God for so long a time under the mentorship of Reverend Eton Kananji. So tidamva maitanidwe aja kumachita from the grassroots, kuchokera pachiyambi kwenikweni patalibe mpingo, kudzala mpingo, ndikuonanso kuna kuti anthu ena mpingo mwali ndi mphatso ya uneneri ngati imeneyo. So senior prophet sotanthauza kuti munthu amene ndikuti ndi wamkulu mu mzimu is senior kuposa onse. Koma I think anthu amafuna kuti board of directors yathu imafuna kuti ikhale ndi distinction kusiyanitsa pakati pa senior prophet ndi ma junior prophets kapena ma prophets ena amene ali mu mpingo. Mukuti munali ku Assemblies of God. Maitanidwe anu analoti akuchotseni ku Assemblies kuti ku Assemblies sakanakatheka kuti mutumikire konko? Ku Assemblies of God adakatheka, koma nanga Mulungu akamuyitana munthu amampatsa audience komanso amampatsa direction. So maitanidwe amene ndidali nawo direction yake imene kuti mwina tiyende, mwina ndipite m'midzi, ndipite ma township, koma ndidayambira kwambiri kuyenda m'midzi osiyanasiyana ukapanga evangelism, ukabweretsa anthu mu ufumu wa Mulungu. So Mulungu adatiuza patapita nthawi kunena kuti tikuyenera kuti tikhazikitse masomphenya a Holy Palace Cathedral, mpingo umene uli independent body kuchokera ku Assemblies of God. Tibwerere mbuyo pang'ono. Tikamati Senior Prophet Rodrick Mtupa ndi ndani mwina tisadafike ku izizi za utumikizi, kukula, kubadwa, kudzafika nthawi ina yake tisadafike ku utumikiko? Senior Prophet Mtupa ndi mwana amene adabadwa ku banja la bambo ndi mayi Mtupa. Banja mwathu muli ana okwana 7. Ineyo ndi mwana woyambirira kubadwa. Primary ndaphunzira ku Chikwawa uko, chifukwa ine ndi Nsena. Ndi Mboya. Ndine Nsena ndithu. Chabwino. So ndakhala kwambiri kwa Ngabu, ndaphunzira primary yotchedwa Malikopo. So tidasankhidwa kupita ku St. Patrick's, kumene kujakonso tidakapanga ku maphunziro athu a secondary. From there ndi pamene tidali pa MCA kupanga Bachelors of Accounting.
so zonsezo mwapanga mwadzagwera ku prophet mmene timapanga zonsezi munali musanayitanidwe nthawi imeneyo? mayitanidwe adalipo kale chifukwa mayitanidwe anga adayambira kwambiri ku secondary mmene ndimapita ku secondary nkuti Yesu nditamulandira kaye kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Nde mayitanidwe adayambabe ndithu at a young age. Maona ndithu kuti mwina uli ndi masomphenya mulungu kumakuyankhula uli wang'ono eti kuti udzakhala mtumiki. Nde mmene ndimapita ku secondary kusankhidwa kupita secondary ku St. Barracks pamene kuja mayitanidwe aja ankakulirabe mpaka na ndakhala mtsogoleri wa SCOM. Ali chairman wa SCOM nthawi imene kuchokera form 2 mpaka na form 3. Muli pabanja panopa? Ayi panopa sili pabanja koma tikuyembekezera. Koma tsono utumiki pena umafunika kuti madam akhale pambalipa masiku ano mayesero akuchuluka kwambiri. Nde umadzamva iyayi a prophet pena pake sizidakhale bwino zimene simunaone kuti ndikukhulupirira kuti utumiki mayitanidwe ambiri amafunika be kuti of course ndikudziwa zoti pali ena woti utumiki zabanja sinkhani iyayi amatha kukhala bwinobwino ngati anzathu a Catholic, koma ino simudaone kuti nkofunika kwambiri kuti zikhazikike zabanja msangamsanga? Banja ndi institution yovuta. Banja umafunikira kuna kuti ukhale ndi direction yokwanira. Kuti amene kumkwatirayo mbanja angathe kuthandizira ntchito ya utumiki imene mulungu adakupatsa. Koma ngati mmene ndanenera alipo ndithu amene tikwatire mwina chama December oposa chedwa abadongoso lipo bwinobwino. By the way, kubwera kuno mmene ndimakulandirani mukuoneka kuti yayi mwabwera kagulu ndithu ka anthu alipo mposo? Pamenepo palibepo pakatali pano. Koma tabwera ndi azibusa ena amene andiperekeza kuno, ma prophets, ma prophetess, apostles, ndi amene andipanga kampani. Ndimafuna ndizifunsa kuti zimaoneka kuti nthawi zambiri ndikamacheza ndi atsogoleri a mpingo makamaka ndingane kuti mwina azamakonozi ma evangelist, ma prophets simakonda kuyenda nokha, ndi chimakhala chili chani? Sitinganene kuna kuti ndi routine yokhazikika, koma timayenda tokhati malo osiyanasiyana, komabe anthu amaona kuti dongosolo la mpingo ngati mkulu wa mpingo akupita mwina kukalalikira malo ena kapena kukatumikira ampanga kampani amperekeze. Not ngati ma bodyguard koma out of respect. Ino ma bodyguard muli nawo? Ino ma bodyguard ndilibe. Ndipo sinimaona amene amakhala ndi ma bodyguard aja simagwirizana nazo? Aliyense mwina ndi mmene mulungu adamuyitanira. Akhoza kukhala ndi mavumbulutso osiyana from mmene yowaliri. Ndakumbukira mbuyo mu ndidali ndi function ku Robins Park pa 29 July 2022. Function imeneyo adandiyimbirapo I think anthu ena osiyanasiyana kuti mukena mukhale ndi ma bodyguard, mukamapita mmene muja mwina ma bodyguard akupangena kampani. Koma malingana ndi vumbulutso la ine ndimaona kuti I think kwa ineyo sikuyenera kuti ndipite ku function mu church kapena mu service ndili ndi ma bodyguard. Tibwere ku mpingo wa Holy Palace Cathedral. Noti munachita kuyambitsa nokha? Mpingo umenewo dawuyambitsa ndine ndi wanu osati wanga, koma woyambitsawo ndine. Mpingo uliwonse umakhala mbuye Yesu ndi amene amakhala mwini wake wa mpingo, koma masomphenya awo kuti achitika apangidwa actualized mwina ku Malawi kuno ndine amene mulungu adanigwiritsa ntchito kuyambitsa masomphenya amenewo mpingo wa Holy Palace Cathedral. Uli kuti mpingo? Mpingowu uli kuchidimba panopa tikupanga program yomanga, koma currently tikukumana pa Motel Paradise Hall. Kukumana mpingo ndikudziwa zoti mmanena kuti yayi mpingo ukhoza kuyambira pena paliponse, ena mayambira ngakhale kaya mu classroom. Kuti zizitheka ku Motel Paradise ndalama zake zikuchokera kuti Mtupa? Motel Paradise Hall
of course ndi hall ine imene ndiodulirako m'malo muno koma ndalama zimene timagwiritsa ntchito is from the church. Mulibe nake mwina kunjako azungota makuthandizani? Ife ngati mpingo tilibe. Timakhulupirira kunena kuti akhristu akaphunzitsidwa bwino akhoza kugwira masomphenya a mpingo nkumawuyendetsa. So kuti muzitheka ku Motel Paradise sabata ndi sabata ndi mpingo ndi anthu ndi akhristu. Ndi mpingo ndi akhristu amene amathandizira ntchito yake ya Mulungu. Inenso ngati mtumiki wa Mulungu kugwira nawo manja with a very good structure zimapezeka kunena kuti zimene tikupeza zokuthandiziraso makamaka kuti mpingo ukhala ukhazikika kwa zaka ndithu. Ndi mwati mudayambitsa mpingo wa Holy Palace Cathedral chaka chanji chimenecho? Chaka cha 2012. Ndipo kanthawi ndithu muli zaka zingati? Muona kuti wachepere 2012 ndikakumbukira ine ndi kuti mwina ndili ku college koma misinkhu yake ikhoza makhayo yofanana. Ine ndili ndi zaka zokwana 32. Zochepa kwambiri. Ndimene mayambitsa mpingo muli ndi zaka zingati? Mmene ndimayambitsa mpingo ndili ndi zaka around mwina 21. So nthawi imene ine mmamva kuti mwayitanidwa muyambitse mpingo? Nthawi imeneyi ndimamva kuti ndayitanidwa. Mulungu akhala kumandiyankhula mosiyanasiyana kuti ndinyamuke ngati mmene ndanenera kuti mpingo udayamba kwambiri ndi evangelism ya remote areas. Kunyamuka pano ndekha kupita mwina kuntcheu remote areas ukalalikira, mwina kupita kudedza remote areas ukalalikira, mwina kupita kulilongwe mpaka na mmene timakhazika ku plant yako. So panopa mwati ndinu asenior mudayamba ngati nda Prophet chabe ndi amene anakupatsani usinio ndani munangodzipatsana okha mwati apa ndakula ndafikapo ndikhale wamkulu senior? Ndakamba kale kunena kuti seniority is not a reference yokhuzana ndi kukula mu uzimu. It's more like a description of rank imene mwina the board of directors akhoza mwina kumasiyanitsirana kuti akukamba za prophet akuti koma senior prophet ili ngati a rank imene amagwirisira ntchito. So munachita kupatsidwa? Imeneyi ndi tidayipereka after I think board of directors itakhala pansi kukambirana kuti ifeyo tidze kutchulani motere. Ndi ine ndidachivomereza chifukwa kuti sinkayembekezera kuna kuti seniorityyo amene senior prophet zokhudzana ndi kukula mu uzimu kuposa aliyense. Koma ngati njira imodzi imene anthu akhoza kukudziwira mosavuta pamalo pamene pali ma prophets osiyanasiyana. So muli ndi ma prophets enaso kumpingo kwanuko? Pali ma prophets osiyanasiyana amene amatumikira Holy Palace Cathedral pansi pa kuno komanso mipingo ina imene ili malo osiyanasiyana. Mukamati mpingo ina mutonthoza chani? Ndikukamba kunena kuti Holy Palace Cathedral ndi established church imene ili ndi nthambi zosiyanasiyana. Maboma osiyanasiyana komanso maiko. Ine ndimaona ngati kuti muli ku plant yako kuno imene mmakumana ku Chilimba ku basi. Tili malo ambiri malo muno. Tili ku Blantyre, tili ku Cholo, tili ku Chikwawa, tili ku Nsanje, tili ku Zambia, tili ku Mozambique. Ndi maboma osiyanasiyana Dedza, Lilongwe, tilipo ndithu Palombe, tilipo I think maboma ochuluka kwambiri. I think mdziko muno. Tibwere ku nkhani ya uneneri. Kodi uneneri uwu ndoti mumachita kupatsidwa? Uneneri ukuyenda kuti kuchita kupatsidwa. Ndikufunsa zimenezi foti pena zimadzakhala ngati kuti uneneri uja ukhala ngati pena kumati koma zisadachite kuti mwina kuli ena achita research achita kuthamanga kuti zitati zayenda chonje zikhoza kutera. So uneneri mukunena kuti ndochokera kwa Mulungu? Uneneri umachokera kwa Mulungu. Kulibe zoti ayi tathamanga fa pamakhala zina zoti ukamaona kuti izi zikhala ngati munthu yanabwera ku nyumba kwanga wadziwa zakuti ndiye wabwera panopa kuti mwina aonetse kuti ali ndi mphamvu. Zimene zimachitikaso koma? Sitingazipange rule out zokuchitika mipingo ina. Koma uneneri ulipo magulu awiri. Pali uneneri from God ndi pali uneneri ngati zimene mukambaso. So imeneyo sitinganene kuti ndi uneneri ndi uneneri tikhoza nena kuti mwina wake ndi ukambirembere kapena ukhulukhu. Koma uneneri weniweni
omene kuti uchokere kwa mulungu akuuze chimene kwena tuuze fuko la Malawi kapena uze individuals concerned. Palipo unenera ngapo amene mwina ana khala ngati kuti atenga malo kwambiri pa masamba a mchezo ngati ma Facebook mwina WhatsApp anthu kumagawana. Panali uneneri oti mukuti kaya Malawi sipanga qualify kwa AFCON. Panali uneneri wokhudza ma floods. Panali uneneri winanso wokhudza mukuti moto pena pake. Nde tionere pang'ono uneneri umenewu tikaonera ndifuna tiyambe ndi uneneri wokhudza ma floods. Tiye tionere pang'ono. The Bible says, God said to me that the floods that we are seeing here Mulungu anena kuti kusefukira kwa madzi umaita kuona will persist till February. kupitirira mpaka na February. So there will be things which will be happening. Ndiye pakhala zinthu zimene zikuchitika. Houses being taken away. Manyumba ndithu kukokoledwa. There will be a prolonged natural disaster. Paka ndithu kuonongeka kwa zinthu zimene It also cause. Chabwino. Ndiye mukuti mati ma floods achitika ku Malawi. Unenero umene ndwaliti. Unenero umene ndidaupereka pa 31 December. Chaka chanji chimene. Chaka cha 2022 mene timalowa kuti tikufuna tifike ku 2023. Ndipo I think kudali unenero umene udaperekedwa in the audience ya anthu ochuluka kwambiri mukomesa ho. Tidali ndachina Pastor Mlaka Maliro, Benedetta Mlaka Maliro, asitomiki osanasiyana mulungu komanso akhristu osanasiyana amene amapemphera nafe mapemphero otezera kuchoka muchaka china kulowa muchaka china. So 31 December 2022. So munanenera kuti kuchitika ma floods ake March. Ma floods tikati tione muno bwino adayamba ndidapanga specify kuti kuchokera February. Ma floods amene adachitika mdziko lino adayamba pa 12 February. Mpaka nadapitirira ndithu imene idali vumbulutso imene Mulungu adandipatsa kuti mina Khristu faith leaders akuluakulu mpingo komanso ngati Khristu tonse tikuyenda kuti tipempherere chinthu chimene chocho kuti chisachitike. Ndi uneneri umene simudapempherere for sizidachitikadi zinthuzo. Zidachitika. Uneneri ukamaperekedwa nakasolo makhala anthu ena akakuzitenga kuti mwina zimene ziziwangoziyankhula. Ndikukumbukira amene timapereka uneneri umeneyo kudali a number of journalists amene akunena kuti zimene zachitikadi anthu enanso kumakamba kuno kuti zachitikadi kuti manyumba zakukuleka mvula yatha zingazathekedi. Nde anthu ngati amene achakalandira uthenga wa Mulungu kuti muna mwake ndi utenge serious zimapezeka kuna kuti anthu aja akutenga basi kuti it's one of those things. Koma inuyo ndinu atomiki kale timati Mulungu amati akayankhula ndi aneneri ake limakhala mwina phunziro chenjezo kuti anthu zimene zisachitike. Tsono inuyo osapempherera kubwera pamodzi ngati atomiki kuti zisachitike fanyani. Pali zinthu zambiri zimene tabwera limodzi ngati asitomiki kuti zisachitike. Kuchitikabe koma. Hayi zina zapeza kuti zasiya osachitika ndipo pali zina zoti zachitika. So ngamene ndakamba kuna kuti uthenga uneneri for example ma floods ndi sensitization imene I think poperekaso nene ndidakamba kuna kuti zinthu izi tikwena tizipempherere ngati dziko. Nde prophet akapezeka kuna wayankhula chinthu nde dziko sidachilandire kapena anthu sadachikhulupirire zinthu zija zikachitika sitinganene kuti Mulungu sadanene koma zikutengera kuna kuti community imene imapangidwa addressed itayamba uthenga umeneyo idapempheradi kapena ayi. So you do see kuna kuti koma Mulungu sangakumvere ineyo ngati prophet wake kuti wapemphera zinthu zisachitike munthu wangayi. Mulungu akhoza kutimvera koma Mulungu ali ndi njira zake zozonetsera yekha. Nthawi zina mwina mwake tapemphera ngati choncho kuti izi zisachitike zisakhale ndi big impact ndezo kupezeka kuna kuti mwina anthu sakukhulupirira message imene. Pa message charo ikamabwera choka kwa Mulungu imakhala ili ndi purpose. Purpose yake ikhoza kukhala kuti anthu akhulupirire kuti Mulungu akuyankhula kulapa ngati for example ku Nineve. Mulungu adamuuza atu Yona kunaya kuti upite ukauze aku Nineve machimo achuluka kwambiri. Akwena kuti alape ngati satero in 40 days ndikhandira unonga mzinda wonse. Nde adapita ukadina ndithu kuna kuti Mulungu aunonga mzinda uno for 40 days ngati simulapa. Nde zidapeza kuti anthu onse amadziwa kuti Mulungu aunonga anthu ajatalapa. Zidapeza kuti zinthu sizidachitike. Message ja sidayokhuza kuti ine ndekha kuti ndipempherere.
idali message yopanga go to the first community yoti tonse tipempherere against ma occurrences ngati amenewo. Nthawi zambiri anthu amati ma prophet zimaoneka ngati kuti Mulungu amangokupatsani uthenga wa chiwonongeko wa chisokonezo. Ena ine ndimawerenga Bible amanena kuti Mulungu ndi Mulungu wa dongosolo, Mulungu kuti safuna chisokonezo, pamalo pakhoti pali chisokonezo sasangalalapo, amadutsa mwina mukamphepo ifo chani. Nthawi zambiri uthenga wanu ma prophets umakhala uthenga wa chiwonongeko chisokonezo chonchi. Okay. Ku pasada 1 December ndameneyo 2021 kuti tikulowa mu 2022. I'll give you an example. Ndine ndemwe amene ndapanga prophesy ku team ya Malawi Frames. Kuna for the first time anthu Malawi ayena kuti ayembekezere a different football kind. Komanso ndidanena kuna kuti osati munali mutaona kuti kwabwera anyamata atsopano coach wa sintha zinthu. Ineyo sinimapanga follow football. I'm not a football fan. Koma nthawi imene Mulungu alandionetsa 2021 2022 kuti for the first time Malawi munomo mukhala impact ya football. Ndimene you will see kuna kuti idapanga qualify for the round of 16, I think for the first time. Idali message imene imabweretsa hope. Idayendanso masamba mchezo anthu ena amatimbira ma minister of sports amatuza kuruza za prophecy imeneyo. So the friend ndinena kuna kuti it's not every time what a prophet awena kuti anenere zoyipa ku dziko lake. No. Timaneneraso zabwino. And actually many college emayamba 2022 2023 tidapemphereraso kwambiri zokhudzana ndi zimenezi. COVID-19 uja tidapemphereraso kwambiri zokhudzana zimenezi kuna kuti icho ngati imene jayo Mulungu atatilowerera ikhale kuti tatha. So it's not every time kuna kuti neneri akuyenda kuti aziyankhula zoyipa zokhazoka. There are times imene Mulungu amapereka uthenga wa chiyembekezo ku dziko kapena individuals. Mudaperekanso uneneri uwu tionere uneneri wokhudza mukuti moto tionere zimenezi. Number 5. Number 5. Fire that happened at a certain corporation. Moto ndithu uchitika ku bungwe lina. A company ina at a certain corporation that caught fire. Company nake ndithu Very reputable in this country. Zimene zichitika ndithu muno mdziko muno. It is also something that is subject to prayer. Chimene chikufunikira mapemphero. Hallelujah. Amen. Mudapereka uneneri umenewu kuti kuyaka moto nyumba ipya, nyumba inake yayikulu ndiye ndimene zimadzachitika kupya nyumba ya Tikwere ku Lilongwe. Simunatuma anyamata kuti akatenthe nyumba kuti uneneri wanu kwaniritsidwe? Ayi. Imene idali message ichokera kwa Ambuye. Mulungu amayankhula kunena kuti zimene zichitika. Nde anakuyankhula liti kuti ma professor manager onse amene amayendawa amayenda kwambiri pa 31 December 2022 kuti tukalowa crossover kukomesa ho kuti tukalowa 2023. Mulungu adatipatsa zimene zija mauneneri ena ochulukirapo ndithu about 8 prophecies ya zinthu zina zimene zidzachitike mdziko la Malawi, which actually ine ngati choyankhulira chake ndikuyenda kuti ndiyankhule ku dziko la Malawi kuti anthu atenge step more especially first community kupempherera zinthu ngati zimene zija. So ya moto ija ndithu idali message imene Mulungu adatiyankhula koma padalibe ndithu kulowerapo anyamata kuti akatenthe whatever. Kutuma kuti ayi anyamata tsono ineyo tu ndapereka uneneri nawo ukangolephera. Kodi uneneri sumalephereka? Uneneri umakhoza kulephereka pakakha zinthu zingapo certain conditions kuti akwaniritsidwe. Ngati chani? Number 1, ngati anthu apemphera mokwanira kuti message imene Mulungu ayiyankhula kudza mwaneneri isachitike. Osati kumakhala kothawirako kuti ayi zizi zalephereka ndi mwina manyazi kuti anthu akakufunsani kuti mudanenera zakuti sizidachitike kuti ayi anthu anapempherera zimenezo kuti zisachitike ndi nkona zalephereka. Ndawe zina kwambiri I think impact ya anthu ena amaganiza motelo kuna kuti mwina mwake mokanenera chinthu ndi sichidachitike ndikuti unenero umene ungwabodza. Koma nthawi zina maunenero ena sachitika chifukwa choti mwina anthu ena akatengapo gawo kupempherera kutsutsana ndi chinthu chija kuti sachitike ku dziko kapena chisagwere ngati mmene ndikunena ya ku Nineve. Anthu atapemphera zija zimene Mulungu adanena kuti zonongeke sadawononge anthu aja. Anthu onse ndi community yonse idapulumutsidwa. So zimatengera kuna kuti
kodi anthu atamva uthenga akupemphera achilandira motani, akumpempha mulungu motani, akumfunsa mulungu kuti alowerere mu nyengo ya dziko kapena ya individual yo motani. Panopa senior prophet Rodrick Mtupa muli ndi maoneneri mutumo oti zobwera kutsogoloko? Maoneneri azobwera kutsogoloko ndi nawo amene mulungu adandiyankhula oti simunatulutse amene sindayankhule ndikuyembekezera appointed time yoti mulungu andiuze ine kuti ndiyankhule ku dziko la Malawi zokhudzana zimene zifuna zichitike. Kodi mukamakumana ku chechi kwanu Motel Paradise. Motel Paradise. Zimatheka kuti tsiku lina mulibe uneneri woti mwauza anthu? Zimatheka. Ndi mumatani? Okay. Chimene mulungu adatituma kuti tikachite ku dziko sikunenera. Adatituma kuti tikalalikire uthenga. In fact mafuna ndizibwera kumeneko kuti ine nkamaona anakuwuzani kuti ndinaukhulupirira. Nkamaona panopa utumiki wa azitumiki ambiri masiku ano ukumakhala othawabe pang'ono ku nkhani ya chipulumutso. Pamene Bible limati ayi mufunefune kamukhoza kulowera ukutani koma choyamba funani ufumu wa mulungu. Koma zimapezeka kuti panopa ayi bwerani kuno ayi tikupatseni ndalama muchite bwino mupeze ntchito khangati mukumathawa pa uthenga wa chipulumutso kwenikweni, the gospel, the good news. Pena kumakhala kuopsezana zikumakhala bwanji? Osati kuti ine kuthawa mwina generally speaking mulungu ndakamba kale kuti sadatipatse kuti tizikanenera, adatipatsa uthenga. Uneneri ngati wapezeka ndi mphatso ya Mzimu Woyera imene actually sikubwera kudzapanga replace malo authenga. Nde ife in our church we emphasize kwambiri the teaching of the word, the preaching of the word. Ndazimatheka kuti tapita kumene kuja ku church talalikira without prophecy. Ngati mulungu sadatipatsa choyankhula kwa munthu sitikuyena kuti ife tiyambe kuyankhula. Zikatero ndi kuti mphamvu yake ya mulungu sionekera. Nanga suti zimenezo nzaife kuti we are contented kuti muna maka anthu ena akatione koma zimatheka ndithu kuti kulalikira uthenga wa chipulumutso, kulalikira mauthenga osanasiyana anthu nkumalandira Yesu. Senior prophet Mtupa akundiuza papa kuti nthawi yathu kadakonda tikadakhala nthawi yambiri pali zambiri zoti tikambe kuchitika zambiri kunja kuno. Ndikukhulupirira kuti mudzabweranso tsiku lina tidzakuyitanani kuti tilowe mkatikati mwina zokhala ngati nthawi kumakhala yochepa. Ndikufuna ndikupatseni mpata wopereka mawu anu omaliza mu program imeneyi. Mawu anga omaliza ndi achiyembekezo, more especially malo muno takhala ndi scenario ya cyclones. Mawu anga omalizanso ndokhudzana ndi imene economy ya dziko ikuyendera. Ifeyo ngati akhristu komanso ndi fellow leaders, church leaders out there ndikuwapanga implore kuti tipitilize kupempherera dziko la Malawi, tipitilize kuyikiza Malawi m'manja mwake mwa mulungu, komanso akhristu osanasiyana ayione kuti ndi udindo wawo pakadali pano oyikiza zimene zikuchitika m'Malawi muno m'manja mwake mwa mulungu, aidha muzandale kapena zimene anthu ena ake akusautsika nazo kwambiri zokhudzana ndi zimene zikuchitika mdziko muno kuchokera ku Namondo wa Fred. So it is my plea ndithu kuwauza mtundu wa Malawi, akhristu azibusa kuti tipitilize kuyikiza Malawi m'manja mwake mwa mulungu kuti mulungu amulanditse kumavuto osanasiyana napereka nzeru zochuluka zoyendetsera dzikoli kwa atsogoleri athu. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munabwera mu program imeneyi. Tikatende kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu program imeneyi ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timacheza ndi mtsogoleri wa mpingo wa Holy Palace Cathedral amene ndi senior prophet Rodrick Mtupa, kumva zambiri zokhudza mpingo wawo komanso maoneneri ena amene datuluka pakatipa. Ine dzina langa ndine Alick Ponje. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kutsatira program imeneyi ya Tikudziweni. Mwakoma nonse.